Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi relata ba ita-boot sira liga ho delegasaun husi nasaun membru PALOP, Timor-Leste, ne'ebé sei halo reuniaun interministeriál ba dala 15, hanesan Timor-Leste maka sai uma-na'in. Ne'ebé atividade ne'e sei hala'o iha loron 4 to'o loron 6 fulan Juñu tinan 2025. Maluk sira, delegasaun husi nasaun membru PALOP ne'e daudaun ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál ho aviaun komersiál Citilink, aleinde ida-ne'e mós delegasaun balun sei to'o iha Timor-Leste ho aviaun Aero Dili. Maluk sira, enkontru ne'e hanesan kompromisu ida atu harii futuru parseria ho Uniaun Europeia, no mós konsolidasaun grupu PALOP Timor-Leste. No sei sai hanesan pasu ida tan hodi hametin lasu sira hodi transformasaun. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba asuntu ne'e liga ho reuniaun interministeriál husi nasaun membru PALOP sira, tuirmai ita sei halo entrevista ho Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, liuliu Señór Embaixadór, sei fó esplikasaun kona-ba atividade ne'ebé hala'o iha Dili durante loron tolu ne'e. Ohin ita iha bainaka sira husi PALOPs. PALOPs ne'e países be afrikanus ne'ebé ko'alia lian portugés. Ne'e maka Angola, Mosambike, Guiné, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe. Tama iha komunidade ne'ebé ko'alia lian portugés, mas husi Áfrika. Tanba iha mós sira ne'ebé ko'alia portugés, mas la'ós iha Áfrika, hanesan ita, hanesan Portugal, Brazil. Ne'ebé sira-ne'e espesifikamente países mai husi Áfrika, ne'ebé ke uluk ita iha, sai hotu kolónia Portugal ninian. Ne'ebé ita hanesan país hotu ona ne'ebé ita hasoru malu para atu ko'alia kona-ba halo nu'usá mak bele ajuda malu iha área kooperasaun. Liuliu iha kultura, iha governasaun ho justisa. Área tolu ne'e mak pratikamente sei diskute iha enkontrus durante dia 4 to'o dia 6. Dia 4 ho dia 5 ne'e reuniaun téknika entre senior official meeting. Ya, entre oficiais técnicos. Dia 6 ne'e a nivel ministeriál, entre ministrus negósius estranjeirus sira. Ne'ebé ohin delegasaun balu to'o ona, Mosambike ninian, para São Tomé e Príncipe, mas depois balu sei to'o dia 5. Enkontru ne'e to'o husi dia 4 to'o dia 6. Tema jerál ne'e mak kooperasaun, kooperasaun. Agora, iha, agora atu diskute ne'e, iha área tolu: governasaun, kultura ho justisa. Área tolu ne'e mak sei diskute durante loron tolu ne'e, iha sira tékniku sira sei te'in, i depois maka lori ba ministeriál iha dia 6. Enkontru ministeriál iha dia 6 ne'e. Ya, tanba ne'e maka ita bolu be PALOP, EU, União Europeia. Tanba apoiu ne'e barak husi União Europeia. Prioridade ne'e iha área dezenvolvimentu ekonómiku. Apoiu sira-ne'e, depois, durante enkontru ne'e sira sei diskute iha téknikus, sira sei esplika di'ak liu ne'e iha depois de enkontrus. Enkontru tékniku ho enkontru ministeriál ne'e mak sira sei fó sai programa ne'e. Programa espesífiku. Bom, União Europeia ninia kontribuisaun ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste ne'e iha áreas barak. Fokus liu ne'e ba dezenvolvimentu ekonómiku. Mas iha mós área sira seluk ne'ebé ke sira fó apoiu, hanesan parte edukasaun, justisa, ne'e mós sira fó apoiu. Ne'e rotasaun. Ita normalmente halo rotasaun. Agora monu iha Timor-Leste nian, ita mak host. I depois, to'o tempu seluk fali, bele bá halo fali iha sira-nia rai, halo fali iha Angola, ke Mosambike. Ita-nia na'i-ulun sira kan bá enkontru iha São Tomé e Príncipe, a nivel ministru negósius estranjeirus ninian. Tanba ne'e mak ita iha be, ita-nia Sekretáriu Estadu ne'e hela iha Portugal para koordena atividades entre CPLP ou PALOP ninian. Ai sira 40 e tal. VVIP mak sira ministru negósius estranjeirus, nivel boot liu mak ministru negósius estranjeirus. I ne'e Sekretáriu Estadu be Mosambike nian to'o tiha ona, feto señora ne'e. Sira balu sei tuir mai. Ikus liu mak dia 5. Dia 5 balu husi Singapura mai diretamente Dili. Maluk sira, enkontru ministeriál PALOP, Uniaun Europeia, PALOP Timor-Leste ne'e iha asuntu importante tolu maka sei diskute durante loron tolu ne'e. Asuntu primeiru maka liga ho setór justisa. Asuntu segundu maka ko'alia kona-ba ekonomia, dezenvolvimentu ekonomia, no asuntu ida ikus liu maka ko'alia kona-ba kultura. Maluk sira, nasaun membru PALOP ne'e kompostu husi Angola, Guiné-Bissau, Mosambike, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe no Timor-Leste. PALOP Timor-Leste ne'e nasaun afrikanu, lian portugés, no Timor-Leste, hamutuk nasaun neen. Ne'ebé foka asuntu importante ne'ebé foka maka hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.